Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide satra, 8 augustus fu a yari 2026. Yu de a Gado di e ferlusu mi, na yu mi e ferwakti heri dei. Yu de a Gado di e ferlusu mi, na yu mi e ferwakti heri dei. Psalm singi 25, vers 5. A leri wortu: Begi, dan yu sa kisi. Suku, dan yu sa feni. Naki, dan doro sa opo gi yu. Begi, dan yu sa kisi. Suku, dan yu sa feni. Naki, dan doro sa opo gi yu. Mateus 7, vers 7. A singi: A taki meki wi mu begi, dan wi sa kisi sani tu. Te wi e kon na wan ferleigi, kaba wi suku trowstu tru, na feni wi sa feni en. Na feni wi sa feni en. Wi Masra no kan gi wi syen. Wi Masra no kan gi wi syen. A suma disi naki doro, a no fu soso a sa de. Tru den sa opo en no moro. Na so a tori leri wi. Wi Masra Gado no kan lei. Wi Masra Gado no kan lei. Ensrefi kon wi krosibei. Ensrefi kon wi krosibei. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.